Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulin amin. Ursila ilan nasi kaffatan basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'izni wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Fahamna Sulaiman kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna wa Dawudal jibala sahbina wa tayra kunna fa'ilin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang menganugerahkan nikmat kepada kita. Mudah-mudahan kita termasuk hamba yang mensyukuri dan mengingati nikmat-nikmatnya Allah bagi. Sebab itu akan dipertanggungjawabkan besok di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kepada utusannya yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang saya muliakan, pengurusi, tuan pengurusi, Bilal, imam-imam, tuan-tuan dan puan-puan, barangkali ada puan-puan yang hadir dalam halaqah perkumpulan kita ini. Selalu kita panjatkan doa, mudah-mudahan kita berjalan di dalam ihdinas siratal mustaqim. Kemudian selalu kita tengok qalbun hati kita supaya dia berada di tempat sifat mahmudah, jangan berada di tempat sifat mazmumah. Salah satu yang penting mutawadhi'in, merendah diri. Ini yang dicontohkan para sahabat, yaitu sifat mutawadhi'in. Di antara satu sama lain senang berbincang dan senang bertegur sapa, sebab ada sifat mutawadhi'in. Contoh dia macam Abdurrahman bin Auf yang paling terkaya, tetapi sangat-sangat senang diajak berbincang. Bila ditegur diterima, kemudian bila diajar dia dengarkan. Abdurrahman bin Auf mempunyai harta 7.2 triliun. Terlalu kaya, tetapi harta tadi tidak mempengaruhi di dalam perjalanan syariat Allah Subhanahu wa taala, tidak mengganggu di dalam perjalanan syariat Allah Subhanahu wa taala. Oke tuan-tuan yang saya muliakan, ini kita usul fiqh kita sudah sampai muka 92. Muka 92. Ta'rif sebab 92. Wa wasfun zahirun mundabitun ja'ala asy-syarik alamatan ala wujudi hukmi bihaisu yujadul hukmu biwujudihi wa yantafi biintifaihi. Yang membawa maksud maknanya ialah keadaan suasana yang jelas lagi tepat, yang syarak menjadikannya sebagai tanda ada hukum dengan sekira-kira ada hukum dengan adanya. Ini istilah ini berpusing-pusing, dan tidak ada hukum dengan ketiadaannya, dengan arti bahwa sebab dan hukum dua perkara yang tidak dapat dipisahkan di antara satu sama lain. Andainya sebab itu ada, niscaya hukum pun ikut ada. Demikian juga sebaliknya. Ini istilah usul fiqh. Dia pusing-pusing. Di antara contohnya, masuk waktu sembahyang merupakan sebab wajib sholat. Itulah yang dimaksud sebab itu. Sebabnya apabila masuk waktu sholat, bermakna disitulah wajibnya sholat. Apabila sudah masuk waktu sholat, maka disitulah jatuh sunat kifayah azan. Apabila sudah ada azan maka habis, maka disitulah tuntutan iqamah. Apabila sudah ada tuntutan iqamah, maka imam sudah ke depan untuk sholat berjamaah.
Itu yang disebutkan sesungguhnya azan pada waktunya adalah hukumnya sunat kifayah, tetapi melepaskan azannya adalah fardu ain. Apabila kita sebutkan azan tadi daripada sunat, azan pada waktunya, tetapi melepaskan azan dan iqamah hukumnya fardu ain dan fardu kifayah kepada orang yang mendengar. Kalau sekiranya orang yang azan atau iqamah tadi salah, tentu dia sudah berdosa. Dan kalau sekiranya orang ramai tidak tunjukkan, fardu kifayah, dosa. Man a'ana fil maksiatin walau bisaturtin kalimat kana syarikan lahu. Kalau siapa yang bersekongkol walaupun satu kalimat di dalam kesalahan, maka sama-sama dapat habuan dosa. Itu yang ditunjukkan Nabi. Apabila nak menunaikan azan, maka Nabi telah melantik 20 orang tukang azan. Satu-satu ditanya, didengar, diselidiki, diperhalusi, kemudian dilantik Aba al-Mahdzurah yang Nabi pilih. Jadi bermakna yang dilakukan Nabi kita Muhammad SAW sebelum mengkumandangkan azan adalah dipanggil beberapa orang, kemudian dilantik, ditengok, diteliti, didengar bacanya. Itu yang disuruh Nabi. Kalau sekiranya kita tak buat, besok kena jawab di titian Siratal Mustaqim. Sebab itu suruhan Nabi. Jadi kalau sekiranya kita buat, habis itu kita nak buat apa? Sedangkan kita disuruh ini rukuk dan sujud untuk mencari ridha Allah. Tetapi yang jelas-jelas Nabi buat, kita tak buat. Contoh dia, habis itu kita nak cari apa? Kita nak cari apa? Itu sudah jelas Nabi lakukan. Kalau sesungguhnya sebelum berlaku, sebab dia fardu ain, sudah tak boleh hilang. Kena clear jelas. Itu sebab Nabi kumpulkan 20 orang muazzin, maka diteliti Nabi Muhammad SAW, maka dipilih Aba al-Mahdzurah, tukang azan Nabi di Makkah. Kemudian Bilal bin Rabah di Madinah dan Ummu al-Maktum di Madinah. Jadi kalau sekiranya perkara tadi yang Nabi suruh, tujuan kita untuk beribadat atas perintah Allah dan perintah Rasulnya, tetapi kita tak buat, jalan mana yang kita begitu? Mengharapkan diri Allah tapi tak dibuat. Jadi tuan-tuan, dalam kehidupan ini bukan main-main, ini bukan gurau, sebab kita akan ditunggu di titian Siratal Mustaqim satu-satu, tuan-tuan. Ini yang paling takut. Saya yang paling takut, tuan-tuan, saya dilantik walaupun tidak lantikan daripada pahit, daripada apa ni pengurusi, jadi imam. Paling saya takut ada kesilapan saya, sebab tuan-tuan akan tunggu saya besok di titian Siratal Mustaqim. Kalau kisahnya seseorang itu dia jadi imam atau jadi bila satu perkara yang suka-suka, itu sudah tersilap besar, dah terbabas dah. Dia tak tahu tanggung jawab itu sangat berat. Sesungguhnya imam tadi, kata Nabi, al-irsyad, menunjuk kepada jalan kebenaran. Sedangkan imam tadi, apa tadi bilang tadi, Nabi kita deret al-maghfirah, Allah berikan keampunan kepadanya. Bermakna diantara tingkatan imam dengan Bilal, maka lebih tinggi tingkatan Bilal banding imam. Dua-dua dipuji Nabi. Kalau sekiranya kita tak ikut apa yang disuruh Nabi, sedangkan Nabi sudah berdoa, kan benda yang pelik. Kita mengharap dua tadi tetapi kita tak ikut. Jadi tuan-tuan, itu dalam usul fiqh kita ini tadi. Apabila sudah ada sebab, apa sebab menyebabkan sesuatu? Apa dia sebab masuk waktu solat zuhur, maka sebab kita wajib sembahyang solat zuhur. Apabila sudah ada solat zuhur tadi, di sana ada azan, hukumnya sunat kifayah. Kemudian apabila sudah habis azan, kemudian qamat, menunjukkan sembahyang akan didirikan. Wa iza uqimatis sholatu fala sholata illa allati uqimat. Kalau sekiranya sudah dikamatkan, jangan sembahyang sunat lagi.
Sebab tidak ada lagi perkara yang boleh dibuat terkecuali apa yang dikamatkan tadi, yaitu sembahyang fardu. Andai kata kita sembahyang sudah di tengah-tengah, tengok keadaan. Kalau sekiranya dapat lagi okey, teruskan solat tadi. Kalau tidak, batalkan dia untuk solat berjamaah. Berhentilah. Berhenti. Tak payah salam lagi. Sudah tak cukup waktu dia kan. 1 rakaat mana boleh. Cuma ada khilaf macam-macam dengan adab macamnya. Duduk-duduk apa semua. Tapi bermakna. Tak payah salam. Kalau sudah kita berhenti, cuma kata dia ada peraturannya lah. Kalau sekiranya kata dia masih dapat lagi, teruskanlah solat tadi. Sebab itu pun ada nilai. Teruskan sembahyang tadi. Itu agak-agaknya. Kalau seboleh-bolehnya lambat datang, agak-agak dapatkah lagi tidak atau tak payah solat sunat. Terlebih-lebih maghrib. Sebab tak disuruh lagi untuk kita menunaikan solat sunat qabliyah maghrib. Tak payah buat, dapatkan solat berjamaah tadi. Sebab nilai dia terlalu besar, dapat takbiratul ihram beserta imam. Okey tuan-tuan. Jadi apa yang ditunjukkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam amat jelas dan terang sesungguhnya di dalam amalan kita ini ada yang kita buat daripada sunat naik kepada wajib. Sebab apabila kita sudah azan di sana kemuncaknya, apabila qomat sudah kemuncak, apa dia? Orang tu nak solat menghadap Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya apabila kita sudah azan, apabila sudah qomat, jangan berpaling dada daripada kiblat. Sebab itu yang disuruh. Kenapa? Sebab kiblat adalah arah yang paling mulia. Sehingga suruh kita ni pun kita berijtihad. Betulkah kiblat dia? Ijtihad. Mudah-mudahan ijtihad kita diterima Allah. Kiblat yang tepat di dunia ini cuma Masjid Nabawi. Sebab Malaikat Jibril angkatkan Kaabah ke hadapan pembinaan Masjid Nabawi. Yang kita ni berijtihad melalui ilmu falak dan melalui hisabiah. Jadi ijtihad tadi kalau tersilap dapat 1 pahala, kalau betul dapat 2 pahala. Okey tuan-tuan, kalau sekiranya sudah azan dan sudah iqamah, masih kita tidak menghadap kiblat lagi, bermakna kita berpenyakit. Apa dia? Penyakit nifaq, munafik. Tidak hormat, tidak ada adab. Yang Nabi suruh, jangan buat macam itu kata Nabi, tetapi dibuat lagi. Di dalam solat berjamaah masih kita menghadap bukan arah kiblat. Nabi cakap menghadap kiblat. Habis itu kemana kita nak pergi? Nak cari apa? Apa kita nak cari? Nak cari ridho Allah, kita tak ikut. Nak cari ridho Nabi, kita tak ikut. Kena hati-hati tuan-tuan. Kalau sesungguhnya kita solat berjamaah, hukumnya cuma sunat fardu kifayah. Nak dapatkan dia 75 ataupun 25, satu khilaf dalam hal ini. Darjat tadi belum tentu dapat. Tetapi apabila kita tidak beradab di masjid atau surau, bermakna sudah tentu rusak. Itu kena ingat. Sudah tentu rusak. Ini yang kita takut. Bermakna yang kita nak cari tidak dapat, tetapi yang datang adalah na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah. Itu tuan-tuan, saya minta maaf kepada tuan-tuan, kalau boleh saya tak nak ditegur di masjid atau di surau. Kalau boleh saya tak nak, terkecuali perkara yang penting. Sebab takut terlajak di diri saya bercakap yang bukan yang dibolehkan dalam surat al-masjid. Kalamun ajnabi, hancur ibadat saya. Yang saya cari belum tentu dapat. Saya minta tuan-tuan, bukan saya sombong, saya tak nak, saya jaga itu bukan di sini, di mana-mana saya tak nak. Terkecuali penting. Kalau yang penting karena orang tanya di mana kita diam, itu sudah terlalu alim, luar biasa. Yang penting maksudnya, kalau boleh saya tak nak sebab takut apa yang saya cari belum tentu dapat. Itu sudah tentu dosa. Kalamud dunia fil masjid. Satu perkara yang dikeji
Nabi Muhammad SAW mengucapkan urusan yang tidak perlu urusannya di dalam masjid atau tempat salat. Kena hati tuan-tuan sebab kita nak beribadah ni dah di ujung-ujung dah. Kalau 40 tahun 50 tahun sudah ujung-ujung dah. Yang lepas belum tentu diterima Allah. Wallahu a'lam bishawab. Yang akan datang kita cuba. Yang akan datang kita coba dapatkan, mudah-mudahan apa yang akan datang dapat diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita yang disebut husnul khatimah. Sebab apa dia sesungguhnya orang yang azan tadi, apabila dia azan tuan-tuan, betapa mulianya orang yang azan tadi. Sesungguhnya jin telah menghormatinya, sesungguhnya bangsa manusia telah menghormatinya, kayu-kayu telah menghormatinya, kemudian batu-batu telah, semua menghormati orang yang azan. Betapa tinggi kedudukan orang yang azan. Itu sebab Nabi dalam hal ini berhati-hati supaya orang yang azan tadi tidak sia-sia. Bermakna kayu, manusia, jin, semua bangsa semua akan menyaksikan kepada orang yang azan tadi. Kalau sekiranya azan tadi tidak betul, menjadi saksi di hadapan Allah, dia telah membuat perkara yang salah. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Itulah beratnya. Itu sebab Nabi dalam hal ini dia terlalu berhati-hati. Padahal kalau kita pikirkan, di dalam orang Arab, semua lidah Arab, kenapa dilantik Bilal bin Rabah yang berbangsa Habsyi? Banyak lagi, kenapa tidak dilantik yang lain-lain? Maka apabila diteling Nabi, sesungguhnya Bilal bin Rabah atau Bilal bin Rabah, sesungguhnya ada kedudukan suara yang boleh memanggil orang di dalam azan. Maka dilantik. Oke tuan-tuan, jadi dalam pertemuan kita ini, karena kita berhati-hati, mudah-mudahan amal yang kita lakukan masa yang pendek ini mudah-mudahan dapat diterima Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ibadat-ibadat yang tidak lakukan, kita sudah jelas paham tuan-tuan. Apabila sholat, kalau kita sudah sholat, kemana pikirnya kita tuan-tuan? Kita ikhlas sajalah. Itulah dia, daripada masa ke semasa, daripada bulan ke bulan, tahun bertahun. Maka itulah apabila kita sholat, pikiran kita berjalan ke sana sini. Cuma kita mengharap rahmat Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan di atas kelemahan kita dapat diampuni ya di akhirnya insyaallah. Itu sebabnya kita mengaji, belajar di mana-mana, sebab waktu nak mati ini besok akan datang macam pagar, tahu? Itu yang disebut maknawi. Waktu nak mati itu dia datang supaya ruh tadi jangan keluar ke tempat lain, maksudnya dapat husnul khotimah. Itulah gunanya mengaji, belajar dan yang lain-lain. Itu yang disebut maknawi itu. Itu ada sebagian, ada yang mengaji, dia tak dapat tapi dia duduk. Dia ini nak ni benda ni. Waktu nak mati, siapa nak tolong lagi? Siapa nak tolong ketika itu? Sudah persimpangan, dalam beberapa saat lagi kita bertemu dengan Allah. Siapa nak tolong? Tidak ada yang dapat tolong terkecuali ini tuan-tuan. Itu sebab kita banyak berzikir, banyak baca Quran, banyak melakukan ibadat. Kalau sekiranya apa sesuatu, kata Hasan Basri, ambillah sesuatu sebab dia akan datang waktu nak mati tadi. Dia akan bantu kita. Sudah supaya setan tidak melalaikan kita waktu sakratul maut. Itu yang kita nak cari. Ya. Kira mana-mana lah. Amal ni nak bersalawat lah pahalanya, kalau zikir lah. Yang penting semua ada zikir qalbi, ada zikir lisan, ada zikir naqli, ada banyak zikir. Kalau inta nampak laut, astagfirullah, itu sudah zikir. Nampak kayu, la haula, udah itu sudah zikir semua tu. Sudah kira-kira semua. Oleh tuan-tuan, oleh sebab itu, perbincangan di antara mazhab yang empat, sesungguhnya azan tadi ada dibincangkan para ulama. Imam Syafi'i mengatakan sunat kifayah, kemudian sampai kepada Hanafi kata dia azan adalah sunat muakkad. Kemudian sampai kepada Maliki berkata azan tadi sunat kifayah sebagian Syafi'i, tetapi apabila sampai kepada Hambali fardu kifayah. Azan fardu kifayah.
Itu perbahasan di antara mazhab yang 4. Oke tuan-tuan ya. Jadi sesungguhnya azan tadi satu kemuliaan yang luar biasa. Bila kita rojok dalam kitab-kitab kitab-kitab hadis, ya Allah, kelebihan orang yang azan ini luar biasa, tak dapat digambarkan betapa maksudnya kelebihan orang yang azan. Cuma orang yang azan tadi mungkin tidak dapat perhatian, karena sesungguhnya dia telah dimuliakan. Oleh itu buat supaya kita dimuliakan, sebutkan huruf-huruf dia dengan tepat dan betul. Itu yang mustahil. Anna Aba Sa'id, panjang Aba panjang sangat. Nabi inni araka tuhibbul al-ghanam wal badiyah, fa idza kunta fi ghanamika aw badiyatika fa azanta bis shalah farfa' sautak. Kalau sekiranya, kata dia, si tukang gembala kambing kemudian di padang pasir ataupun di gurun sarah atau di mana tempat, bila nak azan, kata dia, angkatkan suara. Fa innahu la yasma'u mada sautil mawazin zinnun wala insun wala syai'un illa syahidul lahu yaumal qiyamah. Sesungguhnya siapa yang mendengar azan tadi, sama ada bangsa jin atau manusia, apa sesuatu yang ada, menjadi saksi besok di hari kiamat. Qala Abu Sa'id, sami'tu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang disebut Nabi. Bermakna azan tadi kemuliaannya luar biasa. Tetapi banyak orang yang anggap ringan tentang kedudukan azan, sehingga sanggup kayu-kayuan menyaksikan orang yang azan tadi, batu-batu di tempatnya menyaksikan orang yang azan tadi. Sesungguhnya bangsa manusia menyaksikan orang yang azan tadi. Orang yang sembahyang dapat pahala kepada dia, kemudian yang lain-lain mendapat ganjaran kepada orang muazzin tadi. Itu sebabnya azan tadi kita jangan dengan sebaik-baiknya. Kalau sekiranya ini tertanam, maksudnya betul-betul para muadzin dalam kolbunya nak dapatkan pangkat ni, kedudukan ni, dia akan bersungguh-sungguh hatta ke dasar laut, dia akan cari ilmu ni supaya azan dia betul. Tetapi kalau sekiranya tidak, tak adalah, sambil itu aja lah, cuma cerita sajalah. Kalau sekiranya betul-betul orang yang azan tadi, dia dapatkan pangkat tadi, yang pujian yang luar biasa kepada orang yang azan tadi, di akhirat besok dipanjangkan tengkuk dia, ada mengatakan dipanjangkan tu milih supaya dia jangan mabuk, akan dia cari lapas azan yang betul, walaupun di udara ataupun di dasar laut, supaya sebutan dia betul, dia tak main-main, supaya dapat kedudukan yang tadi. Kalau sekiranya tidak dalam kolbunya, tak adalah. Jalan gitu adalah, tapi rugilah. Oke tuan-tuan jadi di dalam pengajian kita, pertemuan kita ini, saya berpesan kepada diri saya, sebab dulu waktu di pondok pun orang-orang yang azan ni, yang dibolehkan saja yang boleh azan, dijaga sangat supaya dia jangan tersebut benda yang bukan lapas azan, yang menyalahi lapas azan. Al-mu'adzini yughfaru lahu bimaddi sauti wa yashhadu lahu kullu shay'in ratbin wa yabasin. Orang yang azan tadi, sepanjang suara dia, siapa yang dengar suara dia, batu ke kayu, ulat semua akan menjadi saksi baginya. Sesungguhnya orang yang azan tadi mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oke tuan-tuan jadi mudah-mudahan di dalam pengajian kita ini yang dipesankan Nabi. Di dalam beberapa hadis saya tengok memang kedudukan orang muazzin luar biasa tingginya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi dasarnya sebutkan huruf tadi pada tempatnya. Ya tuan-tuan Jadi kita coba rapatkan diri kita untuk mendapatkan kalimat-kalimat azan tadi. Kita bersungguh-sungguh di atas kesungguhan sari, mudah-mudahan kita dapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oke tuan-tuan, secara secara maksudnya ringkas-ringkas tuan-tuan, bila kita nak sebut huruf Al-Quran, dia ada disebut mahmusat, suara mendesus. Siratal ladzina an'amta, ada lebihan sikit suara masa desis, itu hak dia. Kemudian ada majahur, sifat suara yang kuat, tekan.
ihdinas sirata titi. Kena tekan dia. Itu sifat-sifat huruf tuan-tuan. Bila kita tengok kadang-kadang sayu, adakah kita sebut seperti itu atau sebaliknya? Saya bila tengok kadang-kadang sayu, bukan saya pandang online diri saya. Sifat-sifat yang disebut tadi, yang di dalam Al-Quran, yang disebutkan Nabi dijaga ini, sebab Al-Quran tadi turun sudah ada tajwid. Al-Quran tadi turun sudah ada lengkap dengan tajwidnya. Bermakna Al-Quran tadi turun sudah ada tajwid. Itu sesungguhnya Nabi apabila dia intai para sahabat mengaji Quran, ada ketikanya dia menangis. Sebab dia mengatakan apa yang dibaca sahabat tadi macam itulah daripada langit sebutannya. Abu Musa al-Ash'ari, bila Nabi lalu dia membaca ayat-ayat Quran, Nabi menangis. Sebab kata dia itulah kedudukan Al-Quran tadi turun. Jadi kita tak mampu mungkin tuan-tuan, tapi seboleh-bolehnya tajwid-tajwid yang ada di dalam bacaan kita itu kita ambil perhatian. Walaupun tak dapat, kita tak mampu sebab kita orang yang lemah, tetapi kita cuba ikhtiarkan sifat-sifat huruf tadi, mudah-mudahan dapat kita sebut walaupun tidak 100%. Sebab di dalam kitab tajwid disebutkan apabila kita sudah membaca bacaan kita atau Quran, sesungguhnya huruf-huruf roh apabila dibaca dengan tebal, sesungguhnya orang itu amat malang. Perkara yang wajib dianggap ringan. Bahwa ala kulli syai'in qadir. Sangat sedih. Itu wajib, nipis. Oke tuan-tuan, jadi banyak lagi bincang-bincang dia. Kalau sekiranya kedudukan-kedudukan huruf apabila terlanggar merusakkan makna. Alamin dengan alamin, alamin sakit, alamin alam. Tak jauh. Ihdinas siratal mustaqim, bila sirata maksudnya neraka. Nauzubillah jadi. Susah nak cakap tuan-tuan Takut, kita takut, sangat takut. Jadi kalau sekiranya kita mengatakan saya sudah buat yang baik, kata dia, tetapi salah antara inta dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu kita tak dapat adili lagi. Saya sudah berikhtiar, kata dia, Allah yang dapat mengadili dia, setakat mana ikhtiar dia. Sebab bila kita tunjuk-tunjuk besok jadi pertengkaran, jadi antara dia berjalan dengan Allah Subhanahu wa taala besok. Tapi ada garis panduannya yang Nabi sebut. Ada panduannya yang Nabi sebut. Apabila Nabi terlambat, kadang-kadang sembahyang Nabi di belakang. Di belakang Abu Bakar. Sembahyang Abu Bakar jadi imam. Sudah habis sembahyang, dia panggil Abu Bakar, kau sudah silap di sini. Coba perbaiki. Kemudian apabila sembahyang di belakang Umar, kemudian apabila habis sembahyang dipanggil Umar, kau sudah silap di sini. Jadi tetap dapat dinafikan tuan-tuan. Tetapi kalau sekiranya kesilapan kita mengadu kepada Allah, kita ikhtiar, maka inilah yang dituntut di dalam syariat. Silap siapa tak silap? Yang betul siapa yang betul? Tidak ada. Tetapi usahanya itu yang bernilai. Mujahadah itu yang bernilai. Saya sebut-sebut tak dapat, itu sudah ada markah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa saya cari? Tak boleh, tak boleh. Itu Allah yang mengadili. Setakat mana dia? Tetapi ikhtiarkan. Sebagaimana yang dilakukan Imam Syafi'i. Apabila Imam Syafi'i berbahasa Arab masih tidak yakin bahasa Arab, maka duduk di kelas bahasa Arab selama 20 tahun. Kemudian masuk pedalaman, nak dapatkan bahasa orang kampung selama 10 tahun. Jadi karena kita ikhlas tuan-tuan apabila kita belajar Quran sudah berapa tahun, sudah berapa puluh tahun sedangkan orang yang berbahasa Arab pun masih duduk di kelas bahasa Arab berpuluh. Jadi bagi saya keikhlasan, kesungguhan. Kalau kita sudah ikhlas kesungguhan, harap-harap diterima.
Allah Subhanahu wa taala. Oke tuan-tuan jadi saya pesan kepada diri saya, cari benda nih. Kita ikhtiarkan sedaya upaya. Jangan anggap ringan. Maksud dia, kalau sekiranya kita terima, sesungguhnya kewajiban tadi memang wajib. Itu dia. Kalau kita dia sekedar ikhtiarkan, oke, kita serahkan kepada Allah. Tetapi kalau yang wajib tadi kita anggap ringan, dari mana-mana dapat. Allah sudah perintahkan. Apa sebab? Kita nak dapat ridho Allah Subhanahu wa taala, tetapi apa yang diunjuk Nabi dan Allah kita tak ikut. Habis kita nak cari apa? Oke tuan-tuan jadi bermakna apabila kita mengaji semua kena. Ada sebagian bila mengaji semua kena. Saya kena yang bercakap, lagi saya banyak tanggung jawab di hadapan Allah. Sebab saya bercakap. Kalau saya arahkan tuan-tuan berpuasa sunat, sedangkan saya tak buat, saya akan dijerat di hadapan Allah, walaupun perkara sunat. Bukan main-main cakap tuan-tuan. Ini kita takut yang baca apa nih? Kalau sekiranya saya bercakap macam ini, sedangkan saya tak buat, saya akan diintai besok di sana, tangkap di sana. Bercakap kabur makotan indallah an taqulu ma la tafalun. Bercakap pandai tapi tidak lakukan. Bermakna bila ceramah bukan bermakna ustaz tadi nak kenakan kita dia lagi berat. Itu kena ada di sini, simpan Dia lagi susah, dia lagi berat. Sebab dia bercakap. Oke, itu sebabnya apabila kita berada di dalam bab sofi tasawuf, bermakna orang yang mengajarkan tasawuf kalau betul-betul yang mursyid, dia tidak banyak cakap. Cuma dibagi panduan yang jelas dan tepat supaya murid tadi dapat mengamalkannya dengan tepat dan tidak banyak bercakap. Kalau dia cerita kata dia sudah sampai sini itu semua tak payah. Kalau ada itu isu tasawuf temberang, tak payah masuk lagi. Ayo masuk. Tuan-tuan minta maaf, marah-marah saya macam-macam ada. Cerita sana, cerita sini. Orang yang tasawuf dia cuma apa? At-tasawuf maksudnya taat takwa. Dia takut kan nampak. Tasawuf sod as-sabaru. Macam mana kedudukan dia? Kemudian al-wa'lu. Janji dia macam mana? Kemudian firagul qalbi anid dunia. Kosong ka qalbunya waktu menghadap Allah. Itu aja cerita dia. Jadi kalau sekiranya dia cerita, sebab saya masuk apa ni dalam bab ni saya nampak macam-macam cerita sehingga kita pun rasa takut. Kalau sekiranya orang yang kurang pendidikan di situ dia takzub dan dia pun cerita. Itu sebabnya kalau nak masuk dalam ajaran sofi, ustaz tadi, guru tadi, murid tadi jangan banyak cerita, sebab bila dia cerita banyak, murid dia lagi banyak cerita. Itu yang jadi hal tu. Oke, kalau contoh dia, kalau sekiranya kita menceritakan kita, ada api, semua orang tahu bahwa api tadi panas. Betul tak? Itu yang disebut ilmul yakin. Semua orang tahu mengatakan bahwa api tadi panas. Sudah ada ilmu, sudah tahu. Kemudian apabila naik ke atas, baru disebut tamamul yakin. Apa dia? Dia sudah yakin ilmu tadi, dia percaya bahwa api tadi adalah panas. Naik ke atas maka disebut hakul yakin. Maksud dia masukkan tangan dia ke api tadi terbakar, baru yakin 100% api tadi membakar. Jadi kalau sekiranya dia cerita di sini, benda ini batu teori. Sama ada sampai tak sampai, ini satu ungkapan di dalam pelajaran sofi tuan-tuan. Kalau kata dia sudah sampai ainul yakin tamamul yakin, ini bukan benda nak ceritakan. Ini bukan untuk cerita, akan tetapi untuk perjalanan orang-orang yang salik, orang yang suluk, orang yang thariqah. Jadi tuan-tuan, di dalam pertemuan kita ini sesungguhnya daripada sebab pengajian usul fiqh kita sudah banyak bercabang, daripada sebab sudah ada cabang-cabang yang lain. Menjadi sebab. Jadi bermakna apabila kita sudah buat di sini sudah ada sebab,
kita sembahyang berjamaah sebab sudah ada bangunan. Tidak ada sebab kita tidak buat lagi sebab sudah ada bangunan. Kalau sekiranya kita tinggalkan, sebabnya sudah ada, makanya jatuh kepada fardu kifayah. Kalau sekiranya fardu kifayah kita tinggalkan, kita dosa semua. Semua kita dosa. Di taman ini kita akan menanggung dosa, besok akan kita nampak bagian masing-masing di hadapan Allah. Itu fardu kifayah. Jadi dari sebab tadi, contoh dia, kita tak boleh lagi lari. Tak boleh lari, sudah ada sebab. Apa kita sudah dirikan bangunan? Tujuan untuk sembahyang. Sembahyang seorang-seorang untuk berjamaah. Kenapa? Sudah ada susunan dia daripada sebab tadi. Itu perbahasan usul fiqh bila dia panjang ceritanya, tuan-tuan. Jadi bermakna daripada sebab tadi kita sudah banyak jalan yang kita tempuh. Contoh dia apabila sudah ada sebab, suruh kita tak jaga, kena jaga. Kita cuba jaga sedaya upaya. Jangan kita kosongkan. Maksudnya tidaklah solat berjamaah satu hari bermakna kita dosa semua. Okey. Kemudian apabila kita sudah ada surat tadi, bermakna ada yang di dalam kita jaga. Ada imam tadi pun kena tambahkan ilmu. Bersungguh-sungguh sebab dia ikutan kita. Kemudian kalau sekiranya sudah, muazzin tadi pun bersungguh-sungguh tambahkan ilmu. Sebab itu yang ada di dalam surat tadi. Orang yang azan, kemudian orang yang jadi imam. Kemudian ada penambahan yang lain lagi. Tapi ini yang asas. Bangunan ada. Okey, kemudian ada solat berjamaah. Bila solat berjamaah, sudah ada yang memanggil tukang azan, kemudian sudah jadi imam. Ini ada sebab yang penting di dalam solat berjamaah. Jadi kita tak boleh lari lagi lah. Tak boleh lari lagi. Memang tak boleh lari lagi lah. Terkecuali kita pindah semua. Tinggal sunnah. Tak boleh lari, tak boleh lari lagi. Okey, tak nak, okey, sila. Tanggungjawab tidak boleh lari di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya tuan-tuan, contohnya kita sudah buat salat Jumat, tak boleh lari lagi lah. Kena dirikan terus salat Jumat tadi. Cuma kita perbaiki dari masa ke semasa. Peradaban kita di dalam salat berjamaah Jumat, macam mana kedudukan dia. Kalau sekiranya mungkin kita dapat mengetahui sedikit hukum-hukum, kita pastikan jangan takbiratul ihram dulu, lambatkan sedikit, takut sop-sop yang kosong orang tak isi. Tengok dulu, lambatkan takbir di belakang sedikit, tengok kalau ada sop yang kosong supaya kita isi, supaya jangan putus sop di belakang. Kemudian kalau sekiranya kita solat berjamaah, kita perhatikan apa dia kedudukan-kedudukan yang berkait dengan hukum syarak. Orang yang kelaparan, memang kita tahu dia lesuh lemah. Orang yang kelaparan dalam ibadat, macam hari itulah terlupa tahiyat, macam-macam dibuat bermakna itu kelaparan tu. Namanya lapar lah tu. Tak. Ada yang salam, ada yang dengar baca tahiyat akhir, ada yang baca macam baru tahiyat akhir, maksudnya tahiyat awal sudah. Itu bermakna dia kelaparan. Makanan rohani tak ada. Itu tuan-tuan kita nak perhatikan tu. Kalau sekiranya dia tidak bangun, bermakna solat dia batal. Kalau sekiranya dia teruskan solat tadi, sembahyang tadi sudah batal, kena ganti. Kalau sekiranya dia nak mufarokoh, tak disuruh lagi mufarokoh. Walaupun ada peruntukan boleh. Tetapi masih tak dituntut lagi mufarokoh, sebab nilai berjamaah tadi terlalu besar. Tapi sebab itu dan itu dan itu tak macam mana, maka ada yang saya dengar bagi salam kat belakang, ada yang baca Fatihah belakang. Itu terpulang masing-masing. Ini dia yang kita tuan-tuan yang kita mencari. Mudah-mudahan benda ini dapat diselesaikan apabila berlaku. Dia akan berlaku, tak boleh nak hilang. Sedangkan Nabi apabila solat zuhur, solat zuhur kemudian Nabi naik tahiyat awal, subhanallah, subhanallah, kata sahabat, Nabi tak turun. Dia teruskan, tetapi sahabat ikut. Sesudah itu Nabi habis tahiyat akhir sujud, sawi selesai. Apabila Nabi terjatuh daripada kuda, kopek dekat sini, fakharra, maksudnya Nabi kita terjatuh daripada kuda, luka di sini, Nabi kita terlalu sakit, maka dia sembahyang duduk. Kemudian apa sahabat dekat belakang? Pasallaina mau qaidan, kami sembahyang dulu dengan Nabi. Nampak selesai.
Cuma di dalam hal ini ada perbincangan yang luas ahli fiqh. Ada mengatakan kalau berkemampuan orang yang berdiri, kalau imam tadi ada keujuran, maka makmum tidak boleh sembahyang duduk. Tetapi berlaku di zaman Nabi. Nabi terjatuh, kemudian Nabi sembahyang duduk, maka sahabat tadi pas solatnya mau kamu sembahyang duduk dengan Nabi. Nabi tidak tegur. Oke, itu selesai. Tidak ada masalah. Tetapi kalau sekiranya perkara macam itu sampai dengan kita, mungkin huru-hara. Ada sembahyang dulu, ada yang naik bangun, ada yang berdoa iftitah, ada yang berdoa kunut macam-macam. Oke. Jadi kita pun sudah didatangnya apa nih? Salat Isya. Saya sikit lagi, terus kita berhentikan kanannya sikit lagi. Masih tidak ada jarak, masih boleh azan lagi tuan-tuan ya. Maksud dia di dalam apa nih doa kunut, tuan-tuan, saya rujuk di dalam kitab Futuhatul Rubbaniyah Sarah Al-Azkar. Di sana disebut doa kunut tadi musyarakah, separuh untuk diaminkan, separuh untuk tidak diaminkan. Itu yang saya nampak. Saya pun dah coba, kata dia separuh untuk diaminkan, separuh tidak diaminkan. Jadi tak payahlah, wa nastaghfiru ta'ala lagi dah. Terus biarkan. Itu yang dipesankan di dalam kitab Futuhatul Rubbaniyah Sarah kepada Al-Azkar. Itu jelas ada nas di sana. Jadi kalau sekiranya ada itu, memang ini perkara sunat tidak ada nas. Cuma kalau yang seboleh-bolehnya kita boleh paham apa yang kita buat. Kemudian yang sembahyang ini tuan-tuan, ini saya nampak. Minta maaf macam ini. Dia kejar buku lali. Yang dimaksud Nabi dalam hadis itu bukan bermakna lurus di bawah dengan buku lali, bau di atas, baru sop yang elok. Kena hati-hati tuan-tuan, baca di sini kena baca betul-betul. Bila baca di sini kena ada sorop dia. Jangan main TikTok Bila dia renggangkan, dia kejar. Hari itu saya tangkap tuan-tuan di satu surau. Saya sembahyang, dia kejar buku lagi saya. Saya sudah jauh, dia kejar lagi. Saya terus duduk, tangkap dia. Yalah, dia sudah renggang. Oh, tak boleh. Jadi maksudnya hadis tadi, yang dimaksud tadi, di bawah tadi kalau boleh buku lali bertentangan, kemudian di atas bahu. Baru disebut istawu sufufakum, ratakan sob. Bukan nak kejar sampai dapat buku lali sudah sampai macam itu. Itu saya baca di situ, tapi kadang-kadang macam mana dia orang tak apa ni kan. Itu maksud dia. Ka'ab bin Ka'ab maksudnya buku lali dengan buku lali, bukan maksudnya kejar. Saya satu ketika memang tuan-tuan saya tak sabar lagi dah. Sebab dia pun sudah renggang, dia kejar lagi saya. Oh, tak boleh, saya terus tunduk saya tangkap. Adik, jangan buat macam itu. Tidak ada peruntukan hukum maksudnya. Jadi karena tuan-tuan kena jelas ya. Kena hati-hati benda ini supaya kita maksudnya membuat benda-benda yang menjadikan orang keliru dan ragu-ragu. Oke, tuan-tuan mungkin. Jadi yang saya nampak di dalam Futuhatul Rubbaniyah Sarah Al-Azkar, di sana kata dia doa kunut musyarakah, berkongsi separuh dan separuh senyap sampai habis. Itu yang saya nampak hujjah dia di dalam Futuhat Al-Azkar. Oke. Jadi mungkin saya akhiri pengajian kita sebab kita pun sudah datangi solat Isya. Tempat-tempat lain pun sudah, walaupun tidak ada harangan kata dia sudah masuk Isya, maka sesungguhnya raikan Isya tadi. Okey tuan-tuan, tapi kalau tak jauh pun jarak dia masih boleh azan lagi. Wallahu a'lam bishawab. Nasrun minallah, fathun qarib. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau sekiranya ada nak tanya lagi terpulang. Kalau ada lagi soalan boleh tanya. Ada soalan lagi? Tak ada? Ya. Tak ada? Okey, sekian. Ya. Azan. Ya. Sunat kifayah saja. Yang lapas tadi wajib. Dia tak boleh yang sunat tadi melanggar yang wajib, tak boleh. Maksudnya lapas azan tadi wajib, yang sedangkan azan tadi cuma sunat. Bolehkah maksudnya inta puasa sunat bulan Ramadan? Boleh?
puasa sunat bulan Ramadan? Boleh? Keluarkan fatwa biar kita masuk nota. Hah? Tak boleh. Ini pun yang tadi sunat tadi tak boleh naik ke atas. Cuma maksudnya tidak sampai macam itu, kita sungguh-sungguh lah. Itu ajalah. Jangan sampai macam itu. Kita ikhtiar supaya dapat pangkat yang besar nih. Usahalah. Itu maksud dia kan. Tak sampai macam itu, tak sampai kita ikhtiar lah, usaha. Itu yang Nabi buat tadi. Makna sampai macam itu. Tetapi dia tak boleh yang sunat tadi melampaui yang wajib. Yang lepas dia wajib, yang sunat ditinggalkan. Memang tinggal tadahal, tetapi jangan sampai peringkat macam itu. Disuruh desa mewah tidak ada ajan, kata dia. Pak ya, kita kalau nak masyhur, tak apalah. Setiap waktu sembahyang tidak ada ajan, masuk surat kabar, masuk gambar kau, memang seluruh dunia tahu. Kalau nak masyhur lah. Tapi jangan sampai macam itu. Usahalah. Nabi kan sebut usaha, dia usahakan. Itu maksudnya. Jangan sampai piring itu. Kena bersungguh-sungguh dapatkan. Ini salah dapat. Itu maksud dia. Oke, ada lagi. Jadi makna betul maksudnya kalau boleh. Yang sunat tidak boleh melepasi yang wajib. Ya. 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 Sorang-sorang. Oh ya, ajan. Walaupun penggembala kami asal 2 ajan. Allah sebut, nampak hambaku tadi di atas bukit dia ajan, ridho dengan saya, aku ridho dengan dia, kata Allah. Berdua. Itu ada penggembala itu di atas bukit. Allah Akbar, kata dia, nampak hambaku itu cinta kepada saya, kata dia. Aku cinta kepada dia. Tak ada halangan. Di rumah pun kalau nak ajan boleh. Boleh, tapi jangan kita sebut azan perempuan walaupun ada suami. Tidak dibolehkan. Kalau dia sama dia boleh. Kalau perempuan sama perempuan boleh azan. Tapi kalau ada suami, walaupun mahram dia tak dituntut perempuan azan. Silap-silap besok naik pangkat, istri jadi imam. Jangan buat tuan tu. Jadi bermakna tak ayah perempuan, kalau ada laki-laki stop. Kalau ada apa, okey, ada soalan lagi, saya nak sembahyang ni. Kalau ada. Ya. Zikir. Yang zikir ni dalam al-azkar, maksud dia beramai-ramai, maksudnya untuk apa ni? Tadarus, belajar. Kata dia sangat elok, ramai-ramai. Kalau boleh jangan terlalu kuat, sebab mungkin ada orang yang beramal, yang sembahyang belum selesai. Perlahankan sedikit. Kalau sekiranya untuk tazkiyatun nafsi, bersorangan zikir muraqabah seorang-seorang lah. Disebut zikir ismujad, maksudnya Allah seorang-seorang lah. Itu yang disebut zikrun darajat, zikir yang boleh naik-naik. Kalau yang kita ramai-ramai disebut zikrin hasanat, ada kebaikannya. Jadi boleh dua-dua berzikir, ramai-ramai pun boleh, tetapi jangan terlalu kuat sebab orang sembahyang. Perlahankan sedikit. Dua-dua bagus. Yang tak bagus orang yang tak berzikir. Itu tak bagus dia. Ya. Ayah. Itu tak ada hal. Bukan memerakangkan kiblat, maksudnya masuk surah dia menghadap timur. Bukan itu maksudnya. Itu memang disuruh pun. Tak, apabila disuruh dia menghadap Jepun, itu tak nak adab di dalam surau atau bersandar dekat. Kalau ada pokok besar sini, dalam surau tumbuh dia bersandar dekat pokok itu tak boleh. Adab kiblat, dapatkan arah yang tepat. Tak. Apa dia? Waktu salat, apa dia? Tak ada hal, sudah habis sembahyang. Kata Nabi apabila dia sembahyang, dia sapu muka dia, tapi tak sebut salah, bermakna boleh dilakukan. Cuma ada yang mengatakan sebelum salat, apa itu? Baru nak takbiran ni? Okey.
Hah? Ah. Tak, memang tak disuruh apabila sudah sholat tadi. Itu yang kita sebut wa iza uqimati sholatu fala sholata illa allati uqimat. Jangan main-main lagi. Maksudnya buatlah, tetapi jangan putuskan silaturahim. Dia nak salam lah. Tetapi kalau kita bersalaman macam semua, biarlah birullah, salam kiri kanan. Itu yang disebut tadi. Apabila kita masuk ke dalam masjid, bermakna sudah ada aturan dia. Sudah ada aturan sebenarnya. Tapi itu kita tak cari. Apabila masuk ke surau yang seloknya berdoa, Allahumma ghafirli zunubi, ampunkan dosa aku. Allahumma aftahli abawabi. Maksudnya ada doa. Sebab bila kita di dalam, ada orang yang iktikaf, ada orang yang sedang baca Quran, dia tak perlu jawab salam kita. Oleh itu doa untuk kita. Kita berdoa untuk kita masuk dalam masjid ataupun musholla. Cuma di Selangor kata dia sudah tidak ada sembahyang tahiyat masjid. Oke, buat sunat wudu, sunat mutlak, banyak sunat yang lain lagi boleh kita buat. Oke, ada soal lagi? Kalau ada macam itu, kalau satu orang dapat, tetapi kalau itu semua huru hara tak dapat takbiratul ihram. Itu maksudnya kalau boleh masuk, kita coba belajarlah tuan-tuan. Ada solat berjamaah, ada adab dia. Kita dapatkan sikit-sikit supaya jaga hak masing-masing. Ialah intana salam, saya tak salam pula satu hal. Tapi kau buat tiap-tiap hari, saya pun duka cita lah. Macam mana Pak Leba ini sudah mengaji PK 20 tahun tetapi salah. Susahlah kita. Ikut-ikut tuan-tuan ya. Saya minta tolong maksudnya coba ambil perhatian tentang bab PK nih, supaya kita dapat sembahyang dengan tenang lah. Bila ada kesilapan semua, supaya kita dapat kelihakan di atas dasar hukum. Oke, ada soalan tadi? Ya. Sebelum? Ya. Sebelum? Azan dulu. Azan dulu, habis azan. Tak azan lah. Tak azan boleh sunat. Kata bainal azanain, maksud di antara dua azan, maksudnya qamat, azan dan qamat, kata ada sembahyang sunat. Itu yang mengatakan sembahyang qabliyah Jumat pun ada. Di antara dua azan tadi ada hadis Nabi, maksudnya di antara dua azan tadi ada salat sunat. Itu yang mengatakan salat qabliyah Jumat ada. Ada yang mengatakan tidak ada. Bermakna ikut hadis tadi, qabliyah Jumat adalah ada. Sebab Nabi khusus di antara dua azan, kata dia, di antara azan dan iqamah, kata dia ada sembahyang sunat. Qabliyah lah tu. Bermakna jelas qabliyah Jumat ada kalau ikut nas tadi. Cuma ada yang mengatakan, kata dia, tidak, qabliyah Jumat tidak ada. Ya, macam itu. Kalau tak ada azan, langsung tak ada. Oke, qabliyah lah. Teruslah buat qabliyah. Qabliyah lah. Sudah tidak qabliyah Allah. Aku sampai sudah kalau azan tak ada hal. Maksudnya qabliyah. Cuma peraturannya azan dulu. Itu coba bainal azana ini. Di antara dua azan katanya ada sembahyang sunat. Mana sesudah azan dulu baru sembahyang sunat. Tiba-tiba sudah azan, buatlah. Tak ada halangan kan. Buat sembahyang sunat tadi. Qabliyah. Oke, ada soalan tuan-tuan? Ada lagi tak? Ada soalan lagi? Ada tanya lagi? Tak ada ya? Oke, sama-sama kita berjalan mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita besok mati di dalam maksudnya ridho Allah Subhanahu wa taala, supaya kita menuju rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita berkumpul mudah-mudahan di padang mahsyar besok, perkumpulan di atas rahmat hidayah Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma alif qulubana kama allafta bainal muhajirin wal ansarin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rahman, Ya Rahim, lembutkanlah hati-hati kami sebagaimana pertemuan di antara kaum muhajirin dan ansar, ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil. Taqabbalallahu minkum.